malilimutan itong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ako'y makilala, sikat sa buong bansa. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inumbog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batas, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Alert
Albert, 64 years old. Bilang isang senior citizen, mahirap na para sa akin ang pagbasa ng maliliit na letra. Kaya hindi na malinaw ang aking paningin, lalo na sa gabi. Inirekomenda na aking kapitbahay ang iBerry. Sa simula, nag-aalilangan ako. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo, nakita ko ang epekto. Mas malinaw na ang aking paningin at mas madali na akong makabasa kahit sa madilim na ilaw. Talagang mabuti ang iBerry para sa paningin. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good morning, sunshine. Hello, light for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good morning, sunshine. Hello, light for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, mano o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 to ta. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya, White Roses. White Rose Papaya, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at
hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang kidney care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat kidney care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-kidney care, iwas sakit sa kidney. Ang kidney care ay magbibigay sa workers sa Australia at masuling mo. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamumpumakablo, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, sunshine. Hello, bright or blue. Isang labanan yan. Bright or blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, sunshine. Hello, bright or blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Lalo ang kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay mas alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, white rose. White rose papaya, white rose. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asin Latika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Latika. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos.
Sa 20 na kita ka na bulan na Disyembre. Aldaw po kita nin Sabado, malipot-lipot na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Hindi kung totoo. Sabi kan pag-asa, di o istimayo na daang malaog na bagyo niya na Disyembre hanggang katapusan. Salamat sa kagurang ng kong kawoy. At least nag-untok manggiraray ang mga bagyo. Nuntokan man kita pero radas na ang Pilipinas. May banya to sa lado technical si James Oco. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Si bagaan pangaran ni Ricky Sagayap nagbabaraligtad na ang sayap. So subalang kita ta malipot-lipot ang panahon ay magpara high blood so mga Mayo pa lamang inaabot ngunya na Christmas. Asagkod ngunyan igwapang nagtataon in relief. Ay inda daw kanya ako bahaw ng maray duman sa Santiago tinawang kami ninduang stab pambihira ko aw na lang da sa barangay anggot si commander. Ika ngaya at ang tulong aldaw sa nada ngayan duration kan relief na yan tig 2 kilo an sarong household. Tapos mapoporpit pa ay pambihira sayang man nga kadto ay nya ko day kanadaw ken magparaisip ta kunday pa nya ko nganin napapahagingan sa radyo an Santiago ay karo day aaboton. Kasi sa naman ng 2 kilo yan. Tapos pagpaparapahalaton ka pa, ano nang buhay tayo ni? Kung arog ka yan, mag-inpair ka mo sa barangay. Tapos kung dahil na maklaim, tulong aldaw sa taning, dapat makuana sa Indona. Ay inda daw, dahil kanin kita kayan mga kagawad, mga barangay official, kapitan. Arog man ka nang ginigibunin do sa barangay ay pati mandig di sa syudad kan Iriga ang DepEd Iriga City Schools Division inaalabado na kan Kapitolyo amak mong tawanda barangay assistance may 2 papel pampig papapirma na blanco ay anong sistema yan? Grabe naman daw ay gibo pang garo mga alabado ang teacher na may sweldo man nagbubuwis man po yan ay bako pong arog ka ng gibuhon kan Kapitolyo binugtakan kan tulong lalawgon kan B ano yan man sa linya si Ate Glenn pasok. Okay, salamat sabi karandang Philip maray na pag-aga sa imo siringman sa mga nagantabay sa tuya perang aldaw na lang Pasko na. Pero may nangyari na saong mamundong bareta sa udmang udto karandang Philip dyan baga sa partikan na palapat na Camarines Sur palibas sa haramin niya naman ang kuyan anibersaryo kan makawalang grupo karandang Philip. Iyon itong nangyaring enkwentro sa pagutaran kan tropa kan militar asin man kan mga rebelde New People's Army dyan sa partikan na barangay Kabungan kan Balatan Camarines Sur. Dako sulod si mga nagpanap kay ni pero pinaghanap niya to itong official na report na pinagpaluwas kan Philippine National Police asin man wala do kan Philippine Army wala pa sila ng official na kuyan statement kayan karata Philip pero sa lado kan na Philippine National Police ang sabi sa impormasyon sa indang pinagpaluwas bunyan pa lang duwan na gadaan punuan na nalugadan sa enkwentro kan Philippine Army asin NPA kan sa Balatan Camarines Sur sa udmang nga pagkapto. Kung sa ilan doon miyembros kan Philippine Army kay banon digyan sa opisyal nagadaan sa nasambit sa enkwentro sa pag-usaran kan militar asin NPA sa bukid na parte kan Balatan Camarines Sur kaso udma. Sigon sa report nagsasagibok kan combat battalion operation ang miyembros kan 9th IB asin 9th ID kan Philippine Army sa parte ni kan barangay Kabungan Balatan Camarines Sur.
kan mga encuentro kay day anday pamara manabilang kan mga miyembros kan CTG NPA. Nagadan sa encuentro sinda alias First Lieutenant JB, asin alias Sergeant Jer, nalugada naman sinda Sergeant Arnold, Sergeant JC, asin Sergeant Ben, anak ini miyembros kan na Philippine Army. Garo baga itong nainotan sinda karon dakilit. Kaya araw kayo din nangyari. Tulos naman na nagsagibo kan checkpoint, asin checkpoint at mga kapulisan kan balatan ng CS, asin sa mga possible exit points kan mga nagsidulang na kalapan. Pinagsagibo man kan mga kapulisan ang pag-check sa mga ospital sa kaning maaraman kung may mga pasyente kan pambabadil na na-admit sa mga hospital. Sigon kay Police Colonel Virgilio Lalia Jr., Provincial Director kan Kamsur PTO, sa iyang pinagtugos sa mga chief of police, bakulang sa balatan kundi pagsaray na police station sa Rinconada, ang pagtaunin tabang sa pagkuhakan mga nagkagaradan, asin nalugadan sa nasabit ng enkwentro, asin pagdisignar kan mga kapulisan bilang security team sa area, kan enkwentro asin pagsagibo kan choke point sa mga exit points baga dyan sa partikan balatan. Kaya yun itong nangyari karandang Philip. Dahil ko lang aram sa kunyan kung kuya na formalmente na ibalik na duman sa pamilya. Dahil pinagmensyonar kung mga taga-sain ini pong miyembros na ini kan Philippine Army na duwa nagadaan, may mga pag-ariba na nalugadan. Kaya naman sinagunang bitol mga taga-sain sinda. Anong parte sa ina lugar yan na kabungan? Ano yan? Bukid na? Bukid ini karandang Philip. Kung mahiling mo sa mga post bagay, sa mga pictures, bukid na parte na ini kan balatan. Pero ko yan ini, dahil pa ini masyadong madistansya, gikan sa Banawan kan nabwa. Garo, kung ako napapasala, pagtaraid or kataid ini kan barangay Papayas, karandang Philip. Kumbaga boundary. Iyo, karandang Philip, tama ka dyan. So, dahil pa ini nakakarayo digdi sa parte kan nabwa. Kaya lang, for medyo ta bukid na parte, dahil garo rin nalauman kay itong tropa kan militar na nagsasagibo kay Ningko yan sa indang combat operation, combat battalion operation. Dumaninda na kainkwentro, ini pong daima determinara na bilang kan mga rebelde. Ngunya nakapaskuhan natiglin din nagdeklara ng ceasefire? Ang nagdeklara nga ni Bagatan ceasefire, mismo ang mga kuyan, makawalang grupo. Ano ta? Nag-aatake? Yan nga ni, garo, sabi kan sa lado kan Philippine Army, garo nga kuyan, taktika lang ninda itong pagdeklara ng ceasefire, pero may malain sin ang kuyan intensyon. Araw gani kayo ni. Sindami sa ito nagdeklara kan ceasefire, tapos araw kayo ang nangyari karon daw Philip, palibas sa madaghadan ang sa indang anibersaryo sa petsa 26 kan Desyembre. So, iyon na naman ini nagpamati ang nasambit ng grupo. Si Badro Atchan, makaulay man yata ang tagapagtaram kan Philippine Army, 9th ID, digdi sa Bicol, sa persona ni Major Frank Roldan, karandang Philip, para maaraman sa ibang detalye kung kumusta na itong mga nagkarulugadan. Garo pinagdaraman ini dyan sa Ilaog kan Kampo, tayo abagasinda dyan ng hospital sa Banuman kan Pili. Pero ito mga nagkagarada na duwang kabuuan sa opisyal and sa rupang pag-ariba, dahil niya taaram po mga taga-sain, ini pong nasambit ng miyembros sa Philippine Army. So both may tinamaan man duman sa mga miyembros kan New People's Army? Come again? May mga nairi dumanda duman sa mga miyembros kan New People's Army? Dainin Bareta, Karanda Philip, kaya nga ni igwa kan mga higop na seguridad na pinagsagibuan ng PNP para kung sakali ito mga nakadulag, at least may malamag sinda. Pero garo napagkakuyan, imposible pag-aaral kayan, dahil madeterminaran kung sa inyo ito mga nakadulag. Waranin na i-report na injured or nagadanman duman sa ibong, pero
ang makamundo dito sa Lindog at gobyerno, konfirmado na may nagadan, sarong opisyal at sarong kaibanan sa enkwentro kasudma. And may makapag-ariba pa na nalugadan. Duman sa mga nagluwas na baretang nako ako, subot igwaman garot tuluan na irido sa mga rebelding grupong nyo People's Army. Yan ang daipan niya ito madeterminaran. Harapan niya ito ang mismong pahayag kan Philippine Army karandang Philip. Pero sa kanyan talagang yaw sa indang pagmundo o pa na mapasko, imbes na maugmaman, kay banan ang pamilya, kay itong mga nagadan, pero ito ang naging nangyari sa udma kung saan yaon mo niyan sa pagmundo ang lado kan Philippine Army digdi sa Bicol Region. Bastan positibo, duan gadan sa Philippine Army, gwapang mga irido. Iyo, may gadan nga ni. So, mamundong bareta ini sa parte kan tropa kan gobyerno Carandac City. Okay, so yan muna. Si Badatsan, mas ulay niya pa ang tagapagtaram kan Philippine Army sa Bicol, si Major Frank Roldan. So, gikan sa location, Glenn Tapiares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon at Pasko naggagaradanan pagirara yan ng Pilipinas ini. Kapwa Pilipino ang pinaggangalas ko tan mga Chinese lugod ay tinitira. Ano nang buhay tayo niligdi sa Pilipinas? Kita-kita man sana yung nagtitirahan. Ay pambiraw na kubaga tanagadana si Juma Season tapos mga pag-iriba ni Juma nagtuninong na garadana si iba ng mga leader kan Rebuilding New People's Army matuninong naman say daw ang nagsalida garo maisog pa man. Antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Naghahanap ka ba ng mga serbisyo, pag-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultural Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang Agricultural Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at piliin ang masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Urban Surso. Para sa karagdagang informasyon, maaaring bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Agricultural Agri-Industrial Corporation, o kontak ng kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultural Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng babasi at cooperative. 2025, the hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP 9 with Bicol leaders with the theme Unity and Culture, Strength in Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing pandangal. December 27, 6 p.m. at the 4th floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel, KBP 9 with Bicol Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Ang Pasko simbolo nin kapakumbabaan, pagkamuot, asin pagkasararo, lugod, bakusan ng mga material na regalo, an ikaugma,
kundi ang espiritu ng Dios na sa tuyang parantubos. Ang mensaheng niya atod sa Indo kan mga binasunod. Honorable Milnan R. Moralio Azanza, San Isidro, Irigas City. Dr. Renz Z. Nonato, San Pascual Buhi, Camarines Sur. Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Irigas City. Jean G. Vera, Seafoods Trading, Stall number 37, Public Market, San Francisco, Irigas City. Leo Joshua Marcel Jor-El O. Kaayaw, San Isidro, Irigas City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Nestor M. Andalis, San Agustin, Irigas City. Naging Pool Water Refilling Station, care of Mr. and Mrs. Polly and Anak Bagaporo and family. Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Irigas City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado and family. Butawan, San Roque, Irigas City, and Corina M. Lagyap and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Indo Pugabos, Jos Mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all. Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Ang espiritu kan Kapaskuhan ay sumisimbolo sa araw ng kasiyahan, araw-araw na pagbibigayan at pagmamahalan. Isang maligaya at mapayapang Pasko sa ating lahat. Mensaheng hatod sa satuya ng mga minasunod na sponsor: Lalas Boutique and Mini Mart, BGSN Store, Siramag, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Liters Cafe with branches at Nabua, Goa, and Ligao, owned and managed by IB and Hiriwab. Opens daily 9 a.m. to 9 p.m. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station, Balatan, Camarines Sur. Billsnet Canteen and Catering Services, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Maria Cecilia Wabanyaria. Shot Barbosa Clothing Line and Cucinas Catering Services, Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Miss Charito Labillas Barbosa. Mangientes Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Ma'am Adele Pajardo Mangiente and Brisilda Mangiente Alibado. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Pamacasano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Jun Saldo, Municipal Treasurer's Office and Municipal Administrator, LGU Balatan. Maligayang Pasko, asin manigong bagong taon sa Satuya Pugabos. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan, ang Pasko ay nagsisilbing matamis na paalala na laging mayroong pag-asa at bagong simula. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Mensahe kan mga minasunod: Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Oh My Gas Gasoline Station, located at Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur, and Kaloy Store, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Kaloy and Bibilin Porlante. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur,
located at the back of Kaloy Store inside Balatan Public Market. Kaloy Spam official Facebook page. Sa Indopogabos, maligayang Pasko, asin manigong bagong taon. Lugod magkaigwa kita kan maugmang pagsabat kan kapaskuhan. Anuman ang satuyang mga inagihan, dai kalingawan ang magsarig sa satong mahal na kagurangnan. Minsahing pamasko halis sa minasunod. Ngo & Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles, Moralio. Iriga Shell House. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. J.T. Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-brand distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hooplight Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center, in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea, iced coffee, and a student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbong and Coli Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valier, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Arnel Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Segara Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segara, School, President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nicky Charmaine Bronjal Alfilor. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Naway maramdaman nating lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Tribo Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur. Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jerry P. Buena and Family, Batu, Camarines Sur.
Entel Operatives of Iriga City Police Station, Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal, and Police Captain Mark Anthony Cledera, Acting Chief of Police, Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon! Christmas will always be as long as we stand heart to heart and hand in hand. A silent night, a star above, a blessed gift of hope and love. Hope this holiday season bring you all what is good and nice. When you find yourself surrounded by loving joy and all life's things that have no price. Wishing you a joyous and Merry Christmas. May you are blessed with great success and never faded happiness. May you have a wonderful year ahead. A Christmas greetings coming from Mr. Oni Orsini and family based at Arizona, USA of San Francisco, Iriga City. Christmas is the season to ignite the flame of compassion, to share hope with those who feel forgotten, and to remind ourselves that every heart can be touched by love. May the light of this season fill your heart with joy, your days with gratitude, and your spirit with hope, reminding us all that the greatest gift we can give is love. This Christmas message is being brought to us by the following sponsors: Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Iriga City, owned and managed by Ms. Fatima Aquiler and family. Engineer Wilfredo O. Buxi, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Iriga City. Engineer Ares Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH, Camarines Sur, 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Honorable Danilo Villarreal and Dr. Jinky Ani Villarreal and San Daniel Villarreal and family of San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad Eugene Martinez Bagaporo and family of San Nicolas, Iriga City. Mac Timenya and family of San Francisco, Iriga City. Kay Senora Catering and Services, located at Zone 3, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef Julian Regalado Chan. Ma'am Sol Monge Sertan and family of San Agustin, Iriga City, and Ma'am Rodora Velasco Montañez and family of Del Rosario, Banao, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano Di Maywat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Laura Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Liansa, Nabwa, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family,
Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family in Orogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Mix Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh. Engineer Roger Sorilia Dasa, San Jose Nabwa, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat and family, San Nicolas, Iriga City. And Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at ligtas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Magandang araw po sa inyong lahat, minamahal naming kababayan. Ang Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station ay muli pong nagpapaalala natin pong paghandaan at tiyaking ligtas ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Maaari po lamang ay ating tandaan ang mga sumusunod na paalala. Una, gumamit ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado ng DTI o may ICC sticker. Pangalawa, huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cord na sobra sa kapasidad nito. Maaari itong pagmulan ng apoy. Pangatlo, huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kurtina o mga dekorasyon. Maaari rin itong pagmulan ng sunog. Pang-apat, iwasan pong magkabit ng Christmas lights sa Christmas tree na gawa sa metal. Maaari itong daluyan ng kuryente at inyong ikapinsala. Pang-lima, patayin ang mga Christmas light at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog o aalis ng bahay. Pang-anim, ang paggamit ng sky lantern ay mahigpit na ipinagbabawal ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dahil maaari itong bumagsak sa mga bagay na maaaring pagmulan ng sunog. Tandaan, maging handa at ligtas po tayo ngayong Pasko. Huwag pong kalimutan na isalang-alang ang kaligtasan natin at ang mga minamahal sa buhay. Para sa anumang katanungan at sa sandali ng sunog, maaari lamang itumawag sa numerong 0918-241-7423 o 0920-986-1460 o i-dial ang 911. Kami ang inyong BFP, Bombero Fred Palagi, nakaandang pangalagaan kaligtasan ng mamamayan. An kaugmahan lugod, makamtanyato, an katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso. Ngunyan nakapaskuhan, laom niya mo an sa indong kaligtasan. Pamaskong mensahe hali sa mga binasunod. KJCL Home Enterprises, San Francisco, Iriga City, Punong Barangay, Teofilo Ibarreta, and Barangay Council, Santo Domingo, Iriga City, Mr. and Mrs. Henry Botor and Family, Botor Store, San Francisco, Iriga City, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Mr. and Mrs. Ray Ivan Robichu, Zone 3, Calle 2, Santa Cruz, Iriga City, Mr. Ricardo Tagum and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City, Contud Boys, San Miguel, Iriga City, and Corina M. Lagyao and Family, City of Dublin, Republic of Ireland. Mogmang Pasko, asin manigong bagong taon sa lambang sao. Ngunya nakapaskuhan, sa tahaw kan sa tung kaumahan, dayta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sarsaban. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Marhay na aldaw po sa gabos.
Sa ngaran po kang Bato Municipal Police Station, ako po si Police Captain Mark Anthony Oclidera, Acting Chief of Police, asin ang gabos na kapulisan. Kami nagpapaabot nin maugmang Pasko. Dakulang pasasalamat sa saindong suporta. Arami na bakong perming madali, pero sa tabang nindo, nagigibumian sa muyang trabaho. Sa Kapaskuhan na ini, lugod magkaigwa kita nin katuninungan, kaugmahan, asin pagkamuot. Asahan nindo na kami padagos na maglilingkod din tapat. Lugod, ang Pasko magdara nin karahayan sa saindong pamilya. Kami sa Bato MPS, perming yaon para sa saindo. Mag-ingat kita gabo sa pagsilibrar. Liwat, maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa gabos. Hale sa management and staff kan RPN DZKI Radyo Ronda. Kami nagpapaabot sa indo nin mogmang Pasko asin moswag na bagong taon 2026. Asin siring man ang mga minasunod. Aude Jose de Villa, retired Philippine Air Force Major, Zone 2, San Jose, Irigas City. Mr. and Mrs. Ignacio Serrano de Villa and family, San Isidro, Irigas City. Barangay Council o Barangay Santa Cruz Sur, Irigas City. Christy Lim, San Diego, California. Arlene Avila Maestrado, Arlene and Kranz 2, Maestrado Store. Zone 4, Market Site San Francisco, Irigas City. Engineer Erlinda Maestrado and family, number 260, Coral Street, San Isidro, Irigas City. Ani A. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Sa Indo po kabos, maging matuninong asin mog malugod ang Kapaskuhan sa Lambang Familia. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. O mga kasama, halina, halina, mag-alay ng panalangin. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Mana kita nga 57 minutos makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Uy, good morning sa mga nagwa-watching po sa Samuya sa FB Live. Kumusta sa UNEP High School Batch 87? Dakol ba nag-react pag sabi kong kunday niya ako mag-attender si Cor sa alumni. Ay man ako ma-attender. Sabi man kaniba, ay mag-attender ka mo ay kung mayo man sa nang maray na bareta. Mig paray nambo, ganda naman sa namig inom mga ngod. Pag ito magturo-trangkilo sa balay o kaya sa ibang balay. Kulang ang mga ribusaw. Kundi antes po na iba pa niya itong pag-uurulay digdi sa programa. Palaugon mo na niya to si Karondang Raquel. Report! Subago pa ini nagpaparahalat kundi na ligis baga ka na sa tuyang mga sponsor. Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi Karondang Philip Marinaga sa imo asing sa kabasagad sabay mauran-uran ng sa tuyang aldaw na Sabado. Pero maski yan sa tahaw kang pag-uran niyan, dayan natin kaulangan para da imal i-distribuer ang barangay assistance na ipapanao at siya na alas 10 ng pagkaaga hindi sa barangay San Nicolas ni siyudad ng Iriga. Ano ang mga barangay assistance na yan ta ngunyan pa sana haloy na baga so mga nakaaging kalamidad. Sabi nga ni Kayan Karondang Philip, better late than never. Pero in fairness, salamat sa barangay council ngunyan sa pagyan ni punong barangay Manoy Uboy Luceña. For the first time sabi Karondang Philip, napaano kami kay pagkanyayari. Ngunyan lang dapat labo-labuhonan barangay assistance ta kung magrasay na ang daga.
Nakulang isyo baga na naman, inigdig di sa San Nicolas, dyan sa Elian na pigpapara raot daan kabukidan. Iyo, sabi ni Dapat papararaot na. Kundi sabi mo baga, nakaulay mo si Atty. Wapi, nag-agyan sa tamang proseso, igwag tamang dokumento, magkakanigong dokumento. O so, ibig sabihin ka yan, kung nag-agi sa tamang proseso, legal, inaprubahan kang DNR, inaprubahan kang Consejo, kang San Nicolas, pati naman ang lokal na gobyerno, kay di siyudad ni Iriga. Kaya kung magrasay yan, sinda man ang babasulon, bako man kita, bahala man sinda. Sana da pero in fairness, karon da rin tama ng pag-iinguwa kang barangay council kay ni siyudad ni San Nicolas, kay ni siyudad ni Iriga, pero dahil talaga maibitaran na kami na nasa pamitisan kang bukid na imagkakdit. Araw sa initabi karon da pilit nagtatagauran-uran na naman kung maghako, maghapon, hapon, magsinaaga pa sa mga masunod na aldaw. Siyempre ang kahaditan din mo mahalit. Ang grabe na ang bulong ng tubig na ibinababa hali dyan sa bukid kasi rin isdi sa kababaan kay ni siyudad ni San Nicolas. Pero nakanatabi karon ng pilit nasa atubangan mismo kami. Ang bukid ng Iriga, ang tubig, ang dalagan, isdi na samok sa kababaan. Sa bagay, karo dahil pa man ang ginigibo dyan na sabing gigibuan in slow protection, bako pa manggad kali? Sana nga ni sabi karon ng pilit. So, siyempre kita, dahil makita nag-uulang. Takon makalot na yan, yun ang problema dyan. Oo, so kita dahil makita sabi karon ng pilit nag-uulang, sa ikakarahay ka sa siyudad, sa ikakaprogreso. Kaya lang dapat lambang lados pinagadalan, nag-aasenso, alagad mayo na apekturan na konsekwentes kay ni siyudad. Mayo pa man na apektaran? O yan, ano sa papala na may maapektaran. Ay, magkalatalat kung ano magiging sitwasyon kayo, kung ano ang kaabdan. Sana din, mata siyempre, bago man yan aproban ng DNR, tigadalan man din kaya na maray. Kaya lang sabi nga ni Kayan, ang panahon din niya pinaaraman, dahil na-predict ang panahon, ay sa mga data nilalauman niya, nangyayari na. Sa kandin, armayo man niyang pakilabot, ang bukid niyan, kung marayo ng kahoy, daw na uulang maninda na pagparapalodon ang mga kahoy sa bukid. Iyo man yan, tama ka tabi karon ng pilit, sabi nga ni Kayan, hanggang man lang sila sa pag-implementar ng batas ng kataramon, pero sa batas daan ng trabaho, kulang na kulang. Saka nandadakop baga, pulis, nakakadakop kan mga paraputol nin kahoy para uring, ang pulis baka umanandiin ar. Magyayari. Sabi ka rin na pilis sa kuya pagdugang na informasyon. Ano ba nga ni, kapitan pa nagdadakop? Iyo, minsan, tama ka. Sa satuyang dugang ng informasyon pa sa lagi lokal, ipinapapadagos ng Department of Social Welfare and Development, DSWD Bicol, ang ginigibong verifikasyon sa labi sa 52,000 na potensyal na mga benepisyaryo kang walang gutong program sa interim sa Biculan. Katuwang kang Regional Program Management Office, ang mga kabuang kamalaylay na programa kang DSWD Bicol at ang mga napiling hired as involuntary verifiers na magkasabay-sabay nila isagibo ang sa anong na probinsya kay Irion Bicol ang verification activity. Mantang labi man tabi karon dampilig sa 29,000 ang presente benepisyaryo kang walang gutong program sa Bicol at sa isinigibong verification activity nilalaom na magkaigwa ng kadagdagan na 52,000 na benepisyaryo kang naunang bida ng programa. Sa bilang na initabi karon dampilig, labi sa kumulang sa Mediville ang potensyal na benepisyaryo halos sa probinsya ng Albay, mantang sa probinsya ng Camarines Norte, 1,700, 500, igdi sa probinsya ng Camarines Sur, igwang 12,000, mantang 2,000 man sa isang probinsya kang Catanduanes, asin 14,000 man sa isang probinsya kang Masbate, asin sa 6,000 sa probinsya ng Sorsogon. Gamit ang walang gutong indicator o ininapod na wagi tool, ang pauna, paenot na basihan, sa na ginagamit kang programa tanganing masukat ang kwalifikasyon kang sarong individual. Kinakalkulo tabing karon da pilit aabuton sa 21,000 na potensyal na benepisyaryo sa anom na probinsya kay ning intero sa Biculan ang napag-adalan na at nagsairaron na
sa mabisusi na verifikasyon kan na sabi ng programa. Alinsunod naman sabi ni Karodang Philip sa programa kang presenting administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. katuwang man ang Secretary sa Department of Social Welfare Development sa pagyan ni Secretary Rick Gatchalian na mayong mababayaan, mayong sa isay man na Pilipino ang magugutom at mayong pamilya, mayong may hapag na pagpakan sa indang hapag lamesang kakanan. Yan, tadi ka na Philip ang sa halas na informasyon para sa Radyo Randa, Laco Cáceres, reporting. Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon asin ang pagtaunin barangay assistance at yan pala na pagkahapon mismo sa barangay San Nicolas. Distribuer si mismong punong barangay Uboy Lucinia. Nakaabuton si Digimandi. Hindi baka sumabi si Digimandi. Ay di nakitun. Para nun, manitun para itun. Nagsusubalang kita ta. Minsan kayo ni mga barangay assistance na ini. Halo yun na baga. Kumbaga, nakakuha na nga ni mga pagkakan. So, mga kababayan niya to. Ano tangon yan sana? Gigibuhon anpanao. Tapos ginigibo pang alabado ang mga teacher. Ay grabe man. Pero insulto na po bagayan kan mga paepal na politiko digdi sa tuyang probinsya, digdi sa Camarines Sur. Inaabuso diretso kan lambang taga Camarines Sur, taga Rinconada. Ultimong teacher gigibuhon alabado ay pambihira. Taman po pag-arugon kayan, dawa ka mga poderoso mayaman, pero abuso naman baga sa diretsong pantao. Anong paghiling nindo sa mga taga-Eriga, taga-Rinconada, arog na sa nakayan, ang mga teacher. Nindo pag-gibuho na, garo mga miyembros kan Porpis, Tupado, AX, ining mga akap. Po taarog ka ng ginigibo kan ibang mga paepal na politiko digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Mahirak man kamo, masupog man kamo sa saderi nindo. Takon kamo man an arugon kayan kan mga namamanwaan. Mamuyaman daw kamo. Itaw sa indo barangay assistance, pakakanong kamo kan bokboko na bagas, mga laon. Baka entero ka mong mag-morros dutulos ang lalawgon kan mga paepal na politiko digdi sa Camarines Sur. Haloy na po yung bigpaparagibo digdi sa Satuya kan mga paepal na politikong ini. Mag-isip-isip ang mga mga taga Camarines Sur, ang mga tao digdi ta garo ang nangyayari iniinsulto naman kita. Kaya iba pong mga kababayan niya to sa ibang lugar na nakakamasi digdi sa Camarines Sur. Kamu kaya nga mga tuntuman nagpapadaraman niya kamo sa gibukan mga paepal na politiko diyan sa endong probinsya. Yan po ang katotohanan diyan. Ano ba kaya nadadaraman bulong-bulungon sana pag-eleksyon kan 3,000. Tapos itong mga bagas na may nakangaran na apelyido kan B. 5 kilo, anin mga nakasako na may mga pangaran na pati ang sako ay pambihira. Hindi ako sa haloy ko na pagkamundag ko digdi sa Camarines Sur dahil pa ako nakareceive kan mga sinakong yan na may nakabugtak na kapierde. May pagparapangaranan, sobranan. Mga lalawgon, bigpaparaburugtak dyan. Maray kung nagrarahay na kan mga gibo. Nagsusuya na kan mga ginigibo nindo. Dahil nindo pag-abusunan mga taga Camarines Sur. Nahirak man kamo, taday nga ni nag-aasensuan sa tuyang probinsya. Saro kita sa tios na probinsya, digdi sa reyon kan Bicol. Rayo na kita duman sa mga saradit na probinsya daw na nga kita kan Camarines Norte. Yan
basado po yan sa Sorbican Philippine Statistics Authority ang nanginginutan Sorsogon na kumbaga nag-asensong probinsya digdi po sa tuyang lugar. Panduan, Albay. Kita kaparehas ta sanan Masbate saka so mga tios na probinsya digdi sa Rion kan Bicol. Inipuan isipon kan mga taga Camarines Sur ta pinakadakulang probinsya kita digdi sa Rion kan Bicol tapos kita man ang pinakatios ay Inda. Mag-isip-isip po kamo sa araw kaya nangyayari pati ang tinamputa dyan sa Primer Distrito enterong rolloback. Birang dekada na nakatukaw ang pamilyang ini dahil lamang napapakarahay, napapatultul ang tinampo dyan. Alahan para basulon itong dipuntong Congressman Rolando Andaya ta mayo naman yan eh. O ngunyan sindan nakatukaw magpakitang gilas na kamo. Bagong pagparasabiyon sa nanindo ito mga bullet train ay inday. Anong bullet train na yan? Aloy, ng panahon yan mayo man nangyayari. Mayo na nga ning biyahe ang Bicol to Manila. Para uroto sa napuan mga taga Camarines Sur. Dapat inipuan isipon kan mga taga Camarines Sur ngunyan pong panahon. Maabutan panahon kung permisa ng iyoinan mga nakapwesto, mga paepal na politiko. Taman sanan perming magsasapo nin kapag tiusan digdi po sa satuyang probinsya. At ang tios na sa mga namamanwaan, nagpaparayaman sa mga politiko. Mayong asensoan sa tuyang lugar, yan po ang problema. Nagbabalik si Karondang Raquel, maray ko inita din nagtitios sa hawak pa sa narisado. Pasok. Natalaka man ako doon. Maray na databi Karondang Philip ang mataba. Kada inaririsa mas kinasatahaw kang kapag tikapuhan. Dahil maririsang mayong kwarta, dahil naririsang mayong sinakatan. Pero labot ang bulsa. Anyway, sabi ka rin na Philippines sa pagdugang na impormasyon sa Radio Lokal, nagpatanig sa ngunyan ang NMES o National Meat Inspection Service Bicol sa publiko, mapadapit sa nagkapirang mga meat dealers na nagsasamantala o ngunyan na holiday season. Sigun kay National Meat Inspection Service Bicol Regional Director, Dr. Alex Templupuebo, na importante na dapat hilingon ang tatak ang pagkaadal, pagkasuri, kang pigbabakal na karne, panganing masyerto na ligtas ining ikonsumo kang tao. Siriman ang paghagad ng dokumentos kang meat inspection certificate para sa mga bagong katay na karne, mantang certificate of meat inspection man ang dokumento para sa frozen na karne. Ipigdugang patabi karon ng Pilipang opisyal na dapat permado ang nasabi ng dokumentos kan sa idang meat inspection officer tanganing masiguro as in nag-agi ini sa inspection kan sa indang ahensya. Urog na ngunyan tabi karon ng Pilip na perang aldaw na lang masilibrar na kita kang Noche Buena, roso na naman ang tao. Ay sabi ka na unabita ng ahensya na kisapahaw kang bisi kita, nagkukumaw kita sa pagbakal kan sa tuyang iyahan da, pero pa nagsiguradoon na legal ini sa ang pinag-uulayan digdi ang salod kan sa tuyang namamanwaan na Bicolano. Karondang Raquel, yan paboritong mga bulan o simana ni Ma'am Kyle ining long weekend. Ayo, tabi long weekend. Pag may long weekend, si Ma'am Kyle happy. Ayo, so yan talaga. Long weekend talaga kita ko niyan. So yan, tabi ka rin Philip, ang sa tuyang heras na informasyon, gikan sa location, para sa Radyo Randa, Racal Sasaros, reporting. Report! Salamat, tabi Karondang Raquel. Hiling ko kaya digdi sa ano yan, kalendaryo. Adakol na naman bakasyon pon pizza 29. Basta pizza 2, ani ba nga ni pizza 5 na mabaralik. Kaya oro halawig ang bakasyon kan mga estudyante, kan mga empleyado.
Kundi kami, mayo man kaming bakasyon na gayo. Maski holiday, nagtatrabaho. Yan po ang kaibahan kan media pag-abot sa arog kaining sitwasyon. Pag may kalamidad, may holiday, trabaho man girara. Hoy, ipapahinan nyo ko man po ang ginibong Christmas party kan Philippine Coconut Authority kasudma dyan sa barangay San Isidro digdi po sa siyudad kan Iriga. Bastante itong mga pagkakan, igwa pang mga seafood sa alin si Roma saka tinambak. Daradara kan iba pong mga empleyado ta nag-attender man kita. Yaon duman so regional director nagbisita ang regional director kan Philippine Coconut Authority digdi po sa Bicol. Dahil ko lang kaya naihapot sa pangaran kay Sir John Luna na branch manager. Uya po ang mensahe kan branch manager na si Sir John Lunang kan PCA digdi po sa Camarines Sur 2 sakop ang ibang area kan partido area bakusa ng Rinconada. Dahil maligaw sa mahal na Diyos. Kaiyan ang magabay sa to sa habang buhay tayo sa kinapaan kasi mamumunga ng sumpulong beses. Kaya sa gabos na mga tunggan ko sa DCE family, nagpapasalamat ako sa inyong nakulang suporta sa inyong pagsisikap sa panahon nga rin na medyo kita nagkukulang-kulang sa mga material na bagay o maging sa financial man sa pag-oral daw ang pagkabuhay, alagad ang mahal na Diyos yaon sa to. Dahil kita papabayaan. Ang mga gam-gam-ani sa mga kabukidan, dahil nag-aandal, sinda pinapakakanmani kakurangan. Ang mga duo, nagtatambo, asin nagtatauman ni pagkakan sa mga hayop, asin sa sato, mga linala. Kaya, kunyan, sa maabot na 2026, lugod, lalo kita pusugod, asin pagsararoon sa pagkaminurutan, asin pagtarabag-tabangan. Nabisita kita ng itong regional manager, kaya nakulang pagkulyuta ta siya na ano sa to, na very proud siya sa to, ta kita ang accomplishment ta, nagdara maning honra sa regional office asin sa Bilog na Bicol Region. Naghalik sa to ang National Award kang Outstanding Coconut Farmer na-award sa national level. Biro mo sa Interong Pilipinas, daro kita sa nataaning award. Halik sa PCA Camarines Sur 2. Na-accomplish ka ang farmers training 100%. Na-inod kita sa ibang probinsya. Na-accomplish ka ang health and medical mission na kutata asin ang sa itong mga replante, participatory project, nag-succeed nga kita sa target. Kaya maupahon ang regional office, ato yan, proud siya sa to. Kaya sabi ko ka, suod sir, magpaparty kami. Abagan, meron ba? Pupunta ako. Kasi sa time ninyo, umangat ang PCA, naging award tayo rin sa national bilang most outstanding government-owned and controlled corporation. Award kita sa national, ang PCA, sa Department of Agriculture. Harap kita. Kaya, ano yan, maumag kita, asin dapat maging proud kita na miski. Yani, tawag sa mga pagsubok, inaagihan kita ng mga kalamidad, asin mga kadipisilan, alagad din kita nawawaraan ng paglao, tangka ko rin na yaon sa sato. Thank you very much. Merry Christmas and prosperous New Year. Yan po ang mensahe ni Sir John Luna, ang branch manager kan Philippine Coconut Authority 2 digdi sa
siyudad kan Iriga. Kaya sa Indo, Merry Christmas na sana sa mga empleyado. Ramon so handa na pusit saka itong kasag na ginutaan. Kumbaga, dakula man ang pasasalamat kan PCA sa pagiging partner kan sa indong lingkod sa indang mga programa digdi po sa Camarines Sur 2. Kita saro sa mga nagbabalangibog kung ano man maggayo na programa kan Philippine Coconut Authority dapit sa pagtatanom ninyog. Kunyang kukan PC ita pati medical mission linaog na ninda. Pero kompetensya an Kapitolyo. Bako na sa nang nyog ang mga programa, bako sa nang pagtanom ninyog, pati medical mission. Yeah, believe kita sa PCA. Sa sunod, ano na daw, pati kayo ayuda. Taunin ayuda sa mga pagtanom ninyog. Kaibali na dyan, nagtaunin bagas. Minsan na ba pong ayon sa kansatuyang gobyerno, dahil mo na maintindihan. Kaya ano ba pong mga pamayo kan lambang ayon sa kan gobyerno, nariribong naman dahil mo nga maintindihan kung ano ang gigibuhon may mga programa talaga ta. Bako na sana nga kami nakatutok digdi sa ahensyang ini. Ang Philippine Coconut Authority po pon pa kay to kan an manager si Sir Ed Aljorde naging regional manager kan PCA. Igwasin ng patanom na kakao, patanom na mais, igwa panganing mga pigtataong paataman ng mga manok ng parasugok. Kadakol po, kaya nga ni ako naggangalas man pati ining medical mission linaog na. Kumbaga bako na sa nasindang sa pagtatanom. Hindi o bako na sa nang sa pagtatanom ninyo kundi gabos na pwedeng pakinabangan kan sa tuyang mga kababayan ng mga paratanom ninyo. Hindi nalaog na ninda. Kaya minsan baga kadakol na kan nakikrear na mga ahensya kan sa tuyang gobyerno na dahil manggayo nagpopunksyunar. Kaya ito mayo man ang DOST o ining inapod na Department of Science and Technology. Mayo man kay itong DICT, Department of Information and Communication Technology. Mayo man kay itong Department of Migrant Workers. Kunyan may gusto pa nga ning bilugon para sa mga nagsusupply ng tubig. Pero mabilog pa itong sarong congressman, Department of Water Resources, the board, gayod, ay inda niya ako. Digdi kaya sa satuyang nasyon, dawa nung pagparabilugo ng mga departamento, kung dahil man po tinatawan ng tultol na budget, saka dahil pinapakarhay ang implementasyon kan sa indang mga programa, mga proyekto, inutil. Para sa kuya, inisa ng DOTR, sakop na ang LTFRB, sakop ang LTO, kumbaga, kadakol kan mga line agency na nasasakupan ninda, pero pag abot sa mga implementasyon kan programa, mga palpak. Kaya nakuta kita magparakrear nin kung ano-anong mga departamentong dahil man sana nagpupunksyonar nin tultul. Kapag paparagastusan, pagpaparabadgetan kan gobyerno, mayo man na kumbaga naitatabang nagayo para mag-asenso ang nasyon Pilipinas. Yawa, kadakol na kitang mga departamento, kadakol ng leng, nagkakaharaman, pag-abot sa implementasyon, yaon po dyan ang kapalpakan. Nagpaparadakol ng departamento, nagpaparadakol man ang babadgetan kan sa tuyang gobyerno, sa'yo na maparakuan ng budget, ang siste padigdi,
pag tinatawanin budget, pigpaparaburol sa. O paanong mapakarhay ang sarong departamento kung kadakol kan para bulsa? Ba kung baga mayong marhay na sistema, mayong tul-tul na implementasyon kan mga proyekto. Dapat ko ang sarong departamento, kung may mga proyekto, may mga programa, igwa man nagmo-monitor na dyan sa ahensyang yan kan sa tuyang gobyerno, bako sa nang komisyon na audit. Monitoring kan mga proyekto kung tul-tul ang nagkakaharaman, bakong mga malasado, tapos depig paraguntingan sa pundo. Nagrahay na baga kung narog kaya nang gibuhon kan sa tuyang gobyerno. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Takon dawa pinaano po kapapakarhay kan lambang ahensya, kan sistema, kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang presidente ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung ang nakapalibot sa iya ang kadaklan korapto ay inutil yan. Karuman so nangyari kan sa iya pong ama kan panahon na kan nagpupunas ta kabangaan madali nang matapos so termino yaw na duman so problema. Nagparadakol sa mga tentasyon, nagparadakol sa kurakot, kanya-kanyang kurakot. May mga programa ba ito si Dipundong Presidente Ferdinand Marcos Sr. Itong mga kikiki na inapod gani, kanya-kanyang kurakot. Kadakol na kan mga pautang kan gobyerno. Pigtatawaan na kung anong mga gamit, igwa nga ng mga pigtatawaan ng Tri-Mobile, igwa pigtatawaan ng mga baka, kung ano-ano na sana so project ka ito. So problema kan gobyerno, kanya-kanyang kurakot. So anong nangyari, maman na ibalik sa gobyerno. Ini po ang dapat isipon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na pakarayon ang pasistema, ang paggamit kan pundo. Bakong pag na-i-release na ang pundo, pababayaan na. Dahil na lamang i-monitor kung ano ang nahaman kan proyekto. Kaya ini po ang nangyari sa Satuya. Grabe ang korupsyon na ini pating mga congressman niya to, ang iba, senador, tapos ang ibang mga sekretaryo kan lambang departamento, lambang ahensya kan Satuyang gobyerno, ang isip magparaborolsa. Sa kontrol tulan sana, kung narog sa napirman kay Sipan ni Secretary Vince Dizon, pakarayon ng proyekto, ay siguro maasinso man ang Pilipinas, saka kulang ang magiging danyos pag-igwanin kalamidad. Kadakli po baga tulay, ining mga drainage, inaaratong sa nakan tubig, ta mga palpak ang pakatrabaho. Maski ang mga eskwelahan, pag-igwanin bagyo, ay pag makusog-kusog, terong nadarapla lang ang atop. Atingan ang pundasyon, ang pakasimento, kunyang baga, pinagtuturumba kan bagyo, ilinulupad ang mga sim. Yan po ang dipisil. Kung arog sa ibang nasyon, arog kan Japan, Singapore, ang mga proyekto dyan, tul-tul, kitaman, mga malasado ang kadaklan. Pasa, supundo, pigparaborol sa. Kaya dahil kita nagngangalas kung pag-abot na kan panahon na igwanin mga kalamidad, enterong nagkakagaraba sa naso, nagkaharama na proyekto, arog kan tulay, ining mga drainage, ang tinampo, madalion magka-rulukab, magbinabaha, nagraralataw na so ispalto. Masa, bakong tultul ang pakatrabaho, mayo sa standard na sabi. Mga substandard ang nagkakaharaman po. At ikabilya, nagpaparasaradit, ang ibang ani, garumayo na.
Kung gusto po nin pagbabago kan nasyon Pilipinas, dapat iyo po inian pakarayon ang sistema kan mga proyekto. Tapos bantayan ang kwarta kan gobyerno na pigpaparabutasan para sa mga proyekto. Ba kung pagka-release kan bilyon o trilyon na budget, milyon, okay na. Adto na. Bahala man kinuno maaman, yan po ang masakit pag-arog kay ni an sistema kan paggugobyerno digdi po sa satuyang nasyon. An kay puhan ta ang totoong pagbabago. Daw anong purulok-pulok, may kunyam pa yan, ICI, kung ano pang mga ICC, sagkod na dahil nagbabago, dahil nagsisisi itong mga dapat magsisi. Luwas ta kayo ni, sabi kan mga taga-irga, magsisi. Dawa pang ka magtabid-tabid. Daman ka mga abta na maray. Daman nga pagbabago itong mga ugali, kaya ito ibang mga nasa posisyon. Pati nga ibang tao, ading mga sibilyan, lo mismo, amuman mga ugali. Maray sa na nga, magparapalad, magparaulat ka, tao ka gobyerno. Mayo ng ibang ginibo. Dahil matagal ang gobyerno, pag-arog po kayo ng sistema ta. Kung gusto tanin pagbabago, sa masunod na taon, baguhon ang pag-uugali kan kadaklan ng mga Pilipino, pati ang mga politiko. Ang mga yaon sa posisyon, tanganing sinda, magpaarog kan tama, bakong sinda palugod ang pinapangarugan, lalong-lalo na kan mga hoben, kan mga kalukuhan. Grabe na po ang nangyayari sa tuya, bako sa naman sa gobyerno, pati nga ang simbahan, nalaog naman in kikig. Kaya minsan nagdududa man si Father, ani ba daa? Sigaan oral daw sobre, 20 pesos sa naman ang laog, pirmi. Kaya pati ang simbahan, ay ano na yan, daw pinaano ko ngayon in kampanya para magdakulan, pundukan simbahan. Nagmimisa pa nga ako sa mga buro barangay, pero ngayon naglalaog sa kaha. Kan parokya. Hiyo dati. Yan ibang padi pungo niya, konsumisyon man. Yenda si Reverend Father Dan Aguilar. Maray ko ini, dahil kayo na akong konsumisyon na pag naabutan mo ni, kakana nga dyan, dahil naman para palain-lain. Bisitaw ko naman si Father Dan daw pagkakana sana. Ankas kaya masakit mo niyan, ankasunduan. Abang pagal magparatitipon kan kas, maski sa simbahan. Pero sa gobyerno, abang dali na magparagastos ang mga politiko. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Sinurosobrahan taman, kadakol man kan mga sponsor ta. Kaya inigos-igosan man kitang magpasaro sobrang dikit na minutos. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares, asin man Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco, man sa transmitter si Ricky Sagaya. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. RBN Radio Philippines Net.